Selamat pagi semuanya, perkenalkan nama saya Wawan Agustono. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak pasien atau sekret. Sebelum kita ke pasien, kita perkenalkan alat-alatnya terlebih dahulu sebelum melakukan tindakan. Untuk alatnya sendiri yaitu ada handuk, perlap, kemudian bengkok untuk tempat dahak pasien, air hangat. Selanjutnya yaitu kita orientasi ke pasien. Selamat pagi Bapak, perkenalkan nama saya Wawan Agustono, saya perawat yang bertugas pada hari ini. Tujuan saya datang ke sini yaitu untuk melakukan fisioterapi dada agar dahak Bapak itu bisa keluar maksimal. Sebelum saya melakukan tindakan, ada yang mau ditanyakan terlebih dahulu. Untuk waktunya 5-7 menit. Saya mulai ya Pak. Posisikan pasien membelakangi kita. Belum aja udah posisi sendiri. Pernaknya kita taruh di bawah. Kemudian handuk kita taruh di bagian dada pasien. Kemudian bengkok kita suruh pegang pasien untuk menampung dahaknya sendiri. Sebenarnya kita pakai handscoon ya teman-teman. Jadi handscoon berhubungan handscoonnya tidak ada atau tadi robek. Jadi saya free memori ya. Kemudian anjurkan kalian meminum air hangat. Sebelum meminum air hangat, kita ajarkan teknik relaksasi, teknik napas dalam terlebih dahulu untuk mengeluarkan dahaknya. Baik Bapak, di sini saya akan mengajarkan teknik napas dalam sambil mengeluarkan dahaknya Bapak. Yang pertama itu Bapak tarik napas dalam, kemudian tahan 1-2 detik atau bisa sampai 3 detik. Nanti Bapak bagian belakangnya akan saya tepuk-tepuk untuk membantu mengeluarkan dahaknya. Nanti pada saat Bapak mau membuang napasnya, nanti Bapak sambil gitu secara maksimal agar dahaknya itu keluar dengan maksimal. Tapi sebelumnya nanti Bapak saya anjurkan minum air hangat terlebih dahulu supaya dahaknya itu bisa encer. Baik Bapak, ada yang mau ditanyakan terlebih dahulu? Baik Pak, saya mulai ya Pak. Ini Pak, Bapak boleh minum terlebih dahulu. Ya, ya. Nanti apabila dahaknya keluar langsung ditampung di bengkok ya Bapak. Baik Bapak, Bapak bisa tarik nafas. Kemudian Bapak keluarkan secara yang seperti yang saya ajarkan tadi. Ya, bisa diulangin Bapak. Ya, bisa diulangin lagi Bapak. Baik Bapak, bagaimana? Apa mau dikeluarin lagi apa sudah habis dahaknya? Sudah habis. Baik Bapak. Kalau sudah habis, saya rapikan alatnya terlebih dahulu ya Bapak. Ini kita ambil handuknya. Kemudian perlap. Kemudian anjurkan. Kemudian bengkoknya kita pakai sarung tangan ya, megang bengkoknya ini karena bekas pelakunya ini bahaya. Dahak pasien. Baik Bapak bisa balik belakang. Baik Bapak, saya di sini telah selesai mengajarkan Bapak bagaimana cara melakukan fisioterapi dada dengan mengeluarkan dahak secara maksimal. Sebelumnya meminum air hangat. Bagaimana Bapak perasaannya? Merasa lega. Oh ya, baik Bapak. Sebelum sampai ke ruangan, ada yang mau ditanyakan terlebih dahulu? Wah, permisi dulu ya. Kemudian dokumentasi telah dilakukan fisioterapi dada pada Tuan X pada hari Selasa 29 Februari 2021.
Pasien mengatakan merasa lega karena dahaknya sudah keluar. Kemudian DO, pasien dilakukan fisioterapi dada, kemudian dahak pasien tampak keluar. Kemudian tanda tangan nama perawat.